Azul fell-awen. Akken ma teẓram neɣ akken ma twalam, TQ5 tettak akk awal neɣ asawaḍ i win i yebɣan ad d-imeslay neɣ i win i yesɛan akkaki asentel i yebɣan ad t-id-ihḍer akkagi twalin lɣaci. Dɣa ad wen-d-iniɣ win yesɛan akkagi asentel neɣ yebɣa ad d-iɛeddi di TQ5, yezmer ad ɣ-d-yazen akkagi lmessage ama di la page Facebook ama par email. Nekni s lferḥ d ameqqran ad ken-id-nqabel. Akken ma teẓram, adabu n Lkabek yefka ttesriḥ deg uḥric-agi n lbeɛ uzenzi n yixxamen, i wakken ad tuɣal teswiɛt am zik-nni. Lmeɛna-s, kkes akk akkenni, ayen akkenni, les conditions-nni irkelli i d-yefka acḥal ayaki di tallit-agi n Covid-19. I wakken ad nẓer ugar ɣef annect-agi, nefka tinubga i yiwen usemẓar akkaki deg uḥric-agi. Wagi d Yasin Uld Ɛli, ad s-iniɣ azul a Yasin. Azul fell-am a Jeǧǧiga. Azul fell-awen a Leqbayel anda ma tellam akk i kul tamaḍt n ddunit. Tanemmirt-ik. Uqbel ad nebdu ameslay-nneɣ ɣef wayen akka deg i tqeddceḍ, bɣiɣ kan ad iyi-d-tzewreḍ ameslay ɣef uḥulfu-inek, imi teẓriḍ ussan-agi kan yeǧǧa-yaneɣ unaẓur-nneɣ ameqqran Yidir. Amek i tḥulfaḍ keččini dɣa, imi ur ɣ-tettunefk ara tegnit ad ak-nsel? Acu am iniɣ, Yidir d yiwen, c'est un membre de la famille de tous les Kabyles. Alors, d amdan, d anaẓur ameqqran du premier rang, donc c'est quelqu'un i d-yefkan aṭas i teqbaylit, c'est l'ambassadeur de la chanson kabyle di ddunit kamel. Alors, yis i aṭas n leǧnas i ssnen, i ẓran d acu i iḍerrun di tmura n Leqbayel par rapport à ses paroles et tout. Alors, acu am iniɣ, c'est vraiment, c'est un événement très, très triste i yettucin akk Leqbayel anda ma llan. Acu am iniɣ, je présente mes condoléances à son épouse, sa fille, sa sœur, akk taddart-is kamel, At Leḥsen deg At Yanni. Donc, nekkini, pour moi, Hamid Cheriet, c'est son nom, donc son nom d'artiste, Yidir, isem-is Hamid Cheriet. Donc, pour moi, c'est vrai, yemmut, yemmut leɛfu Rebbi, mais Yidir ur yemmut ara. Pour moi, yemmut ara, donc mazal ayen yexdem i lkul, il va être éternel. Alors, ur nezmir ad s-nettu kan akka, 50 sna netta ixeddem, yettak i teqbaylit et tout, alors mačči d lḥaǧa ara nettu. Ad s-nini fell-as yeɛfu Rebbi, yeɣsan-it di lǧennet, ncallah. Akka ad yedder yakk deg wulawen-nneɣ. Mass Uld Ɛli, bɣiɣ kan ad ɣ-tesfehmeḍ imi ass n letniyen-agi ad d-itteddun, ad yettwakkes akk, neɣ ad ttwakksent yakk les conditions-nni i d-yefka udabu, dɣa di Lkabek. Tzemreḍ ad ɣ-tesfehmeḍ akkaki asalli-agi s telqay? Effectivement, donc ça fait 2 jours qu'on a reçu l'information yagini. Alors, le 11 yagini, le 11 mai, c'est un lundi. Alors, le gouvernement, il a enlevé akk les conditions i yellan niqal di le domaine du courtage immobilier, parce qu'il y avait beaucoup de conditions. C'était, donc, nekkni, niqal, on pouvait visiter ixxamen i yellan sur le marché avant le 20 avril. Donc, on pouvait faire des visites physiques, d acu, avec des clients spécifiques. Donc, des clients i ilaqen ad yaɣen vraiment avant le 31 juillet. Donc, c'est des acheteurs qui n'ont pas renouvelé leur bail, neɣ yezzenzen ixxamen-nsen, ulac anda ruḥen. Donc, wigini fkan-aɣ ttesriḥ bac akken ad nvisiti yid-sen les propriétés i d-yersen avant le 20 avril. Mais les propriétés i d-yersen après le 20 avril, malgré les cas-yagini, ur ǧin ad nvisiti. Alors, donc, on pouvait faire des visites virtuelles, akkagi s téléphone, neɣ l'ordinateur. Donc, on pouvait pas faire de visite libre, mais d acu, on pouvait faire des promesses d'achat conditionnelles à la visite, le jour où les conditions-yagini ad ttwakksent. On avait fait des promesses d'achat akkagi. Et tura, donc, le gouvernement, yenna-k à partir du 11 yagini, ad kksen akk les conditions. Donc, il y aura pas de, donc, il y aura des visites libres, il y aura des visites physiques akkagini. Daɣen, ulac yakk, isem-is la déclaration-nni comme quoi tesɛiḍ le Covid-19, neɣ ad txedmeḍ les masques, les gants, ad tnetwayiḍ ayen akk ad tucim, ulac akk annect-nni, yettwakkes akk annect-agi. Ki yettwakkes, déjà, même avant, c'était pas obligatoire, les masques et tout, mais d acu, c'est une bonne pratique. Nezmer ad tt-neǧǧ tura, nekkini ad tt-ǧǧeɣ, je vais toujours porter un masque, ad fkeɣ i les clients-inu, ad nexdem les gants, on va se désinfecter, akkagi, bac akken on n'aura pas de problème. Mais tura, ulac, c'est des conditions i kksen tigini. Même le, parce qu'avant, daɣen, on signait des documents, les clients, yakk widak i ixedmen la visite, signin des documents, belli ur sɛin ara le virus-agi-nni et tout. Alors, tura, donc c'est pas obligatoire de signer des documents-agi-nni. Et d acu, même avant, niqal ur nezmir ara ad nvisiti beaucoup plus que deux personnes daxel la propriété, les inspecteurs ur zmiren ara ad ddun yid-sen les acheteurs, ḥaca yiwen ad yili yid-sen daxel, ḥaca le vendeur, donc le courtier daɣen ur nezmir ara ad neqqim netta d l'inspecteur pour voir ce qui se passe daɣen pendant l'inspection. Mais tura kksen akk wigini, d acu, il faut toujours garder la distanciation, 2 mètres, il faut être vigilant, xlaṣ. Ça ne veut pas dire que kksen akk les conditions-yagini, nekkni, alors, ad tt-nefk i, alors, donc il faut quand même respecter ayagini, c'est bien pour tout le monde. Meɛna yella lxuf akkagi, la propagation ad tili s wannect-agi, ma yella yiwen ihlek ur d-yenni ara aql-i helkeɣ, ad iruḥ ad ivisiti ixxamen, yezmer lḥal bab n uxxam-nni ad t-inṭeḍ, neɣ ma yella win yesɛan deg uxxam, win ay iruḥen ad ivisiti ad t-inṭeḍ. Yella quand même lxuf, neɣ ala? Mais exactement, c'est ça. Mais nekkini, je vais garder toujours les pratiques-agi, ur skiddibeɣ ara. Ad ǧǧeɣ toujours, je vais faire signer des documents-agi les clients. Akkagi, ça protège tout le monde. Akka, ouais. C'est de bonnes pratiques quand même. Mass Uld Ɛli, seg wasmi i yella le Covid-agi ar ass-agi, twalam akkagi une diminution di les transactions? Bla ccek tella. Ouais, nekkini ayen walaɣ, il n'y a pas eu de diminution, malgré, parce qu'il y a eu une très très forte demande. Surtout 2020, c'est une année exceptionnelle. Alors, c'était un marché de vendeurs. Dès qu'il y a une propriété sur le marché, ur tettɣimi ara yumayen, 3 ayyam. Dès qu'elle est mise sur le marché, ad tafeḍ les demandes de visite, les visites libres, mais je sais pas, il y a le Covid-agi, mais juste avant, janvier, février et tout. Mais même tura, ur skiddibeɣ ara, j'ai fait des promesses d'achat avec des clients, sans visite, sans inspection, et ur newwi ara ixxamen. Bac ad twaliḍ kan, la semaine passée, j'ai fait une offre, on était 11 à faire l'offre. 11 yid-neɣ. 11 yid-neɣ, c'était une propriété, une reprise de finances, vendue sans garantie légale. Mačči d ayen isehlen, la garantie légale, ẓriɣ, surtout yiwen ur yessin ara ixxamen, c'est sa première maison et tout. C'est un peu difficile à lui faire gober, ayagini. Mais, Allah ɣaleb, le marché actuel, donc il est vraiment, c'est un marché de vendeurs. Donc on était obligé de faire l'offre sans visite, sans inspection. C'est une propriété quand même qui est assez récente, 2003, c'est pas les propriétés des années 50 ou 60. Donc, nruḥ nwala-tt-id de l'extérieur et tout. Alors, on avait fait l'offre, on est classé les deuxièmes, on est en deuxième position. Donc, juste bac ad m-iniɣ, et pourtant, on avait offert 5000 dollars de plus que le prix demandé. Mazal akkagi, nekk ɣileɣ tekfa tinna, nekk ɣileɣ tura ulac la surenchère-nni. Ah, ulac, la surenchère tella. Parce que, akken i m-nniɣ, il y avait trop de demandes, il y avait beaucoup de demandes. Même lukan ad d-nini 30% i iruḥen, widak qui ont perdu l'emploi-nsen, neɣ ils sont désistés, neɣ qabel, neɣ, mais il y a toujours une forte demande. Il y a toujours, surtout des propriétés timecṭuḥin, 300, 350, 400 000 et tout. Medden akk zemren ad aɣen, acuɣer? Parce que daɣen le loyer actuellement, il est vraiment yewweḍ lḥedd-is. Le loyer han di Saint-Léonard, Anjou, anda la communauté, anda responsable de la communauté, là, un 5,5, il est à 1300, 1400 dollars. D ayen ad taɣeḍ axxam, d ayen ad txellṣeḍ l'hypothèque-inem. Alors, c'est pour ça, medden akk bɣan ad aɣen. C'est ça. Rnu-as daɣen les taux d'intérêt, han daɣen ṣubben-d ssmana-yagini, quand même, les taux, ils sont à 2,34, 2,29, c'est quelque chose vraiment de bon pour un 5 ans fixe, pour un acheteur de première maison. Ça, il a toujours, ad yawi 5 snin akkagi fixe, bac akken, quand même, akkagi, il y aura pas beaucoup de stress et tout, parce que yessin quand même le marché. Mais quand même, les taux, ils sont bons. Yasin, ur netteffer ara iṭij s uɣerbal, la crise tetteddu-d ar ɣur yiman-ik, il va pas toucher le secteur-agi? Ur ttṣubbun ara, par exemple, les prix n yexxamen ar ɣur yiman-ik? Acu? Ur cukkeɣ ara, ur cukkeɣ ara. Nekkini ayen i ttwaliɣ, ur cukkeɣ ara ad ṣubben. Ur cukkeɣ ara ad ṣubben, parce que akken i m-nniɣ tella une forte demande, ayen diɣen yella wayen nniḍen. J'ai fait une petite analyse iḍelli kan, parce que ceggɛeɣ-as une demande de visite i yiwen n courtier pour visiter une propriété. Yerra-yi-d un message, yenna-yi-d belli mes clients, c'est des personnes âgées. Je crois que je vais la retirer du marché parce que ils ont un petit peu peur. Donc, balak les personnes âgées-agi, aṭas ur yeznuzuyen ara ixxamen. Quand même, c'est une grande part du marché, les personnes âgées-agi znuzuyen aṭas ixxamen-nsen, ticki wwḍen 70, 75 sna et tout. Alors, tura ugaden avec ce qui se passe dans les CHLD et CHSLD, am d-inin, wacu ad zzenzeɣ, ad ruḥeɣ akken ad d-awiɣ lhemm i uqerruy-iw. Alors, donc, c'est sûr, aṭas qui vont hésiter, aṭas qui vont retirer leur propriété du marché. Ay ma tɛedda la Covid-agi, ay ma iɛedda akk waṭṭan-agi. Yasin d yiwen courtier immobilier i yeznuzun aṭas, aṭas n yexxamen, c'est quelqu'un qui a bien réussi. Dɣa ssmana-agi waqila walaɣ belli tafficiḍ-d comme quoi tu es placé parmi les 100 meilleurs courtiers avec Remax. Tzemreḍ akka ad aɣ-d-tiniḍ d acu d le secret-nni-inek i la réussite-agi, a Yasin? Acu n-ɛziga, oui, c'est ça. Et donc, il y a un classement, je suis classé 80e, donc parmi les 100 premiers courtiers Remax. Donc, on est 2956, fait presque 3000. Alors, ça, tu vois, mais d acu nekkini, ulac, il y a pas de secret. Le secret, c'est le travail. Donc, dans tous les domaines, win ixeddmen, win vraiment iḥesben ara lweqt-is, donc il y a pas de secret, il y a pas de baguette magique, donc il faut Le sérieux, le travail. Ça, exactement. Le sérieux, le travail, la persévérance, être à l'écoute du client, se mettre vraiment à la place du client, parce que un projet pareil, c'est pas un projet facile, c'est des centaines de milliers de dollars, c'est le projet le plus important de sa vie. Alors, il faut pas le prendre à la légère, il faut pas faire la différence entre les clients, yiwen am d-yini, je veux un condo à 200 000, wayeḍ am d-yini, bɣiɣ axxam 1,5 million, je vais aller me pencher vers winna 1,5 million, je vais consacrer mon temps. Non, il faut être équitable et tout, il faut les servir équitablement. U ilaq ara tḥesbeḍ diɣen lweqt-im, parce que domaine-agi nxeddem timeddiyin kamel, arma d 11 n yiḍ, les samedis, dimanches. Justement, je tiens à remercier mon épouse, Yasmine, akked warraw-iw, i ččiɣ aṭas di lḥeqq-nsen, normalement, ad sen-nefk un peu plus de temps, mais acu i tebɣiḍ, wagi d domaine, c'est un domaine très, très exigeant. Ur nḥesseb ara lweqt-nneɣ et tout. Alors, c'est ça, il faut être à l'écoute du client. Il faut pas, à chaque fois, ilaq ad d-yessiwel, ilaq ad s-nessefhem, surtout un acheteur de première maison, ur yessin ara, il n'a pas d'expérience di le domaine-agi. Alors, ilaq ad s-nefk tameẓẓuɣt, ad s-nessefhem kullec, ur s-neskiddib ara, ad s-nini akk ṣṣeḥ ayen yellan. Tura, on est des êtres humains, nezmer ad neɣleḍ, mais d acu bnadem ur ilaq ara ad t-yexdem s lemɛemda. Et le client ad yecfu fell-am, nekkni on fonctionne ḥaca s les références. Alors, un client satisfait, nekkni surtout Leqbayel, xedmeɣ aṭas n Leqbayel-agi-nneɣ, un client satisfait, wallah ma iḥebbes. Anda yesla yiwen yebɣa ad yaɣ, ad s-yessiwel, ay ak-d-mleɣ Yasin, ya. C'est ça, donc d wagi. Alors, yiwen yessen nnfeɛ-is, ilaq ad yexdem kan akkagi u xlaṣ. D ṣṣeḥ, ilaq ad yexdem s ṣṣeḥ, ilaq ad yefk akkagi amzun ahat ad d-yaɣ iman-is. Ma nniɣ-ak-id aɣ-iyi-d axxam, ilaq amzun i iman-ik ad t-id-taɣeḍ, wa d-tefkeḍ akk les conseils i ilaqen, neɣ daɣen nekkini pu yecban acu ḥemmleɣ ara, d widak-nni i yettḥirin bac akken ad yi-d-zzenzen axxam akken yebɣu yili lḥal. Acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi? D ṣṣeḥ, oui, tura, akken i qqaren ṭṭejra yiwet, lḥebb yemxallaf, kul yiwen amek, c'est une question d'éducation, kul yiwen amek yettwali, mais wigini ur ssinen ara nnfeɛ-nsen, parce que akken ikellex yiwwas, akken i qqaren, Lekdeb yettsewwiq yiwwas. Alors, ad kem-kellxeɣ yiwwas, mais je suis cuit. Alors, ad thedreḍ fell-i, akken, parce que c'est une arme à double tranchant. Akken yiwen yezmer ad kem-yessali d asawen, ad kem-yerrifiri et tout, yezmer ad kem-id-iṣubb diɣen. Alors, il faut faire très attention. Il faut faire très attention. Il faut bnadem ad yehder ṣṣeḥ kan. Balak nezmer ad neɣleḍ, on est des êtres humains, mais il faut pas bnadem ad tt-yexdem exprès, neɣ ad yaɣ kan, ad isellek kan. Alors, c'est ça. Keččini a Yasin, d tagi kan i d lxedma-inek, s wanect-agi tettɛiceḍ, daɣen, neɣ waqila tesɛiḍ daɣenni une compagnie de publicité daɣenni? Exactement, c'est une compagnie de publicité. Tagi, je l'ai mis sur pied en fin 2011. C'est un nouveau concept que j'avais développé dagini. J'étais le premier. Donc, ça m'a pris waḥed aseggas akkenni pour le réaliser. C'est des camions publicitaires avec des écrans à LED. Donc, il y a trois, sin sur les côtés, puis yiwen deffir. Donc, ils font que de la publicité. Alors, aṭas i ten-yessnen dagi Montréal, anda ma yella l'événement-agi-nni neɣ ssufuɣeɣ-ten-id, ttɛawaneɣ-ten et tout. Ouais, c'est un concept que j'ai développé en 2011, donc il fonctionne toujours. D'ailleurs, xedmeɣ yis aṭas la publicité iman-iw diɣen. Alors, il m'a beaucoup aidé. Ouais. Ouais, d ayen igerrzen. Donc, kigi ad theggim iman-nwen, neɣ twejdem déjà bac kni ad tebdum ihi tuɣaltin-agi, akken nuɣ tannumi zik, avec les visites libres, avec tout, twejdem i wanect-agi? Exactement, c'est ça. Donc, inchallah, azekka, le 11. Mais quand même, nekkni ur neqqim ara, ur neḥbis ara pendant la période-agi, donc, le confinement, on a fait beaucoup de formations et tout, de perfectionnement. Bnadem ad yeqqim netta d uqerruy-is ad iwali anda balak xuṣṣ leḥwayeǧ, ilaq ad t-iseggem et tout. Ça nous a quand même permis à mettre en point aṭas n leḥwayeǧ et tout. Donc, oui, on est prêt pour le 11 agi-nni. Là, on va commencer. Ad nebdu ciṭuḥ le stress, c'est ça. Alors, on s'est reposé ciṭuḥ, tura ad nuɣal ad d-ḥis. Akka, ihi nekkini, ur ẓriɣ ma yella wacu tebɣiḍ ad d-ternuḍ, neɣ wacu isallen i tebɣiḍ ad d-ternuḍ akkaki, neɣ ad nsali tadwilt-agi-nneɣ. Nekkini acu am-d-iniɣ, je tiens à remercier d'ailleurs la chaîne-agi n TQ5, Rachid Begnan qui est derrière, Rachid Talouqassi, Yazid Zennouch, Kamal Harani, yellan di tmacinin. Alors, il y a d'autres aussi que je connais pas, mais wigi ssneɣ-ten. Jeǧǧiga diɣen kemmini, je tiens à te remercier pour le travail-agi akk i txeddmeḍ i la communauté, leqdic-agi-inem et tout. Vraiment, tu es une personne très, très généreuse, soucieuse akk des problèmes-agi la compagnie, la communauté. Donc, anda yella wugur, win yeḥwaǧen lḥaǧa, neɣ, tu es la première à l'aider sur Facebook et tout. On te suit. On est vraiment chanceux de t'avoir parmi nous dagi le Canada. Akka i d-tenniḍ, ad nxeddem ayen umi nezmer kan. Exactement, c'est ça. Oui, c'est ça. Kul yiwen ad yexdem ayen umi yezmer, akkagi taɛkemt ad tufsus, ouais. Et je profite aussi de ce jour pour souhaiter bonne fête yakk i tyemmatin n ddunit kamel, ass-agi, c'est la fête des mères. Donc, tin mazal, ad s-yesseɣzef Rebbi leɛmer-is, ma d tin yemmuten, fell-as yeɛfu Rebbi. Alors, c'est ça. Je veux aussi attirer mon attention ɣef la communauté yettaɣen akkagini ixxamen weḥd-sen, mebla un courtier et tout. Je leur dis, c'est pas un projet akkagini facile et tout. Donc, il faut pas s'aventurer à acheter akkagini une propriété à plusieurs centaines de milliers de dollars et tout. Faites appel à un courtier. Tɛawnem la communauté, tɛawnem les courtiers. On est assez aux filles nekkini kan. Aṭas i yellan les courtiers, ils sont très compétents. Siwlet, vous n'allez pas payer la commission, ils vont vous protéger, protéger vos intérêts, ad négocier, ad wen-sfehmen. Parce que aṭas n leḥwayeǧ ur nessin ara, surtout même lbenyan dagini mačči am tmurt. Alors, aṭas n leḥwayeǧ ur nessin ara. Donc, essayez d'encourager la communauté. Nutni diɣen ad ken-ɛawnen, kan bac akken il y aura pas de problème après. Parce que ad taɣeḍ axxam akka yesɛan des problèmes, des vices cachés, umbeɛd c'est le stress. Et alors, il faut pas embarquer dans ce jeu. Zeɛma tessneḍ belli on va sauver la commission et tout. Ma kac menha. La commission-agi-ni, jamais tessauviḍ. Nekkini, ad wen-d-ḥkuɣ, ad wen-d-fkeɣ un petit cas akkagini, yiwet tettnuzu axxam-is weḥd-s, j'ai un ami qui me l'a référé. Ruḥeɣ ɣur-s, c'était à 370 000, affiché sur un site, sans citer le nom. Alors, ruḥeɣ ɣur-s, je l'ai évalué, c'était une maison que j'ai mis en vente à 319 000, avec une commission, elle va payer et tout. Mi tt-nezzenz 295 000. Alors, yiwen ur yessin ara l'immobilier ad iruḥ ɣer uxxam-agi mi 370, ad s-yini ad s-fkeɣ 330, ad yeǧǧ ad yexdem l'affaire, yekkes-d 40 000. Mais qui dit que il a payé le bon prix ? Bon prix, les problèmes yellan daxel, ur yeẓri ara d acu yellan. Alors, donc, c'est juste pour sensibiliser un petit peu la communauté de ne pas s'aventurer dans un projet pareil, alors, ad aɣen weḥd-sen akka. Faites appel à un courtier, un professionnel qui va protéger les intérêts. D ṣṣeḥ, ilaq akkagi ad nettemɛawan gar-aneɣ, u yerna akka i d-tenniḍ, win ay yaɣen dɣa ur yettxelliṣ ara la commission, imi c'est le vendeur qui paye la commission. Donc, win ay ixedmen akkagi akked usemsar, akka i d-tenniḍ, aṭas n Leqbayel i nesɛa, ladɣa di Montréal, llan aṭas, aṭas deg-wen i tellam, kul yiwen ad isiwel akkagi i win yebɣa. Dɣa il va le conseiller, ur cikkeɣ ara aqbayli ad ixdeɛ gma-s. Donc, siwlet-asen. Bon, c'est ça. Mais il y a le marché pour tout le monde. Wallah, ma nezmer-asen akk. Allah ibarek, la communauté n dagi tɛum. Donc, alors, c'est pas un problème ay d-isiwlen, nekk neɣ i wayeḍ, neɣ, c'est pas un problème du tout. D ṣṣeḥ, tanemmirt-ik a Yasin, tanemmirt aṭas, aṭas, imi tqebleḍ akkaki, tusiḍ-d ar tedwilt-agi-inu. Ad k-d-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa u bonne chance pour la suite. Merci beaucoup, Zedika, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen akk, kunwi daɣen. Ihi, akkaki kan i d-niweḍ ɣer taggara n tedwilt-agi. Yesmektay-d Yasin, yenna-d belli ass-agi d la fête des mères. Ihi, ad s-iniɣ yakk i tyemmatin n ddunit, ass-nkent d ameggaz. Ad s-fkeɣ kan i yemma, yiwen en particulier. Ihi, yemma, ḥemmleɣ-kem, u ṣaḥa lɛid-im. Tanemmirt.